Pini aparty ke, o pulo bi-ok ahan tunpo pulo laho. Pare bi-ok cham-etlo jo. Happy Diwali. Anparke non erong lote dak angbong isi bido te chokpo di, bino. Hello everyone, jo pinong veke, o pulo Diwali lo pusi nelitum ta hedi. Pulo puji ke, o milu thordunpo pu ya le hedi, amatsi neli lahai atum ke. Pulo puji phengnu arong kesom loklo jo binong pen, anparke non abangke neli mathalo angbong erong e nanglang pu jalo di. Dilo ha. Re binong abangke chek keplak loklo jo di binong. Milur bar phanlo, lapu abangke chek keplak loklo. Pia. Oh, anparke ja hosar ta vanglo. Hemsor ta vanglo. Gari palutdet le dak erong abangke so. Oh, som thunang. Anparke hapan bino na ege vanglo bino. Hemsor ta vanglo, anpar la-an la vangdet si nelitum abangke, ako erong abang bijam po. Emitha pan chephatdun vanlo ma ho. Ha. Nephan pilong vanpi. Mitha pan. Oh yes, thank you. Ba, e-om ma e-om vet bo. Kevan ta. Ha. Pia. Barang thekthedet cholo. Henga ho, mitha pan chopo. Chopo. Anparke, o pulo bojar an damlang pulo, mane hedi, o pulo bom chodam damlang pu jalo hedi, amatsi dambomlo. Neta bom enang bompo. Duri tha, side tha. Bom enang bompo. Lai ko-an lo nangli. Kep ni ke. Bom enang bompo, jo kolom ma ke nami hu. Pomalo bom kangpang bop si ingreng tungtang ano pare hedi, o bom nang pen nangle alo pare non abangke saki thorlo jo. Parke non abangke hedi, o pulo milur, o, saki kailo, pare saki kaidet te pamo pen hadak phengnu kebilo hedi, hadak, o, badam thupo pulo, pare non binong sajer do, saki kailok lo jo. Saki kailok lo mo. Ha? Parke binong ta. Pare hadak badam pu di. Saki kethor lap jo, pare non abangke hadak badam pu di. Jo, sarlika do. Dam hem do so. Pare. Lo jo, hadak badam ma. Kebat lok lo jo lang. Binong ke kebat lok lo jo. Dam ko do binong. Tuh, sana lang. Wah, wow, di. Lang itu, oke. Sama lagi. Happy Diwali. Happy Diwali. Kadokave aphanta. Happy Diwali. Iti bom no bonai, amatsi jo, aku pun la cherai dolo. Ah, mereka dolo. Like ta dolo. Jadi kake, mau. Party dopik netum ke bom pangbop party di. Ningme ke. Pangbop-etlo ma? Oh, parke nonke hala pu. Bom van noi, pine. Binong. Dak van ho. Ha? Oh, parke korgos. Kailo de. Korgos si kailo jo. non ke la last bom pangboppo ho jo. Mane Rongphisar pangboppo jo bom, koson jine ho, bai mang bom bi ma de, guys. Ha? Pare so bom kangpangboi aphansi binong ta cherapdun bomlo. Di binong. Wow, wow. Wow, kelang mi. Yeah. Wow, kelang mi, di. Yeah. Wow. Parke pangbop tang-etlo. Binong be party ke lahenlo jo, pare non neli pu thap dampo, lalante. Lalo non ke obu kephiloklo jo, pare local abu si binong be ke tunponpo hedi. Parke non abangke o pulo sapha-et pen lapu abangke tunpon thulo jo. Non abangke bhaji ponbomlo hedi. Lalo. Anparke labangke bi-ok, bi-ok tame o ethang tunpo pujalo, labang bi-ok tame chamlaplo jo, binong be party lo hedi. Parke jo bi akeng aphu lason hedi a-ok ajalo lapen bonghom pensi tunpo pulo hedi. Parke lapu abang masala joklaplo jo. Pare piyaj paseklo, ok abang jokdun thupo. Lapu abangke bi-ok tunponpo. Bi-ok pen bonghom si tunponpo hedi. Anparke aphu the-o ma hedi, neli dak omi alongsi tunponlo jo. Pare kangbui loklo. Lalo binong be ke, o pulo. Bi-ok ta dolo, lapen ke bo-ok ta dolo hedi. Lalo non abang tunponbomlo. Lalo ante pini a-vlogs ke neli la-ansi ington-ik kokpo, mo next video le chetong thulonang, kadokave aphan sitame bye bye.